Hey penonton, episode keempat nih penonton. Bujang aye minta dipotong rambutnya. Iya, Bu Guru. Padahal rambut aku masih belum gondrong. Nanti aku bilangin ah ke ayah ah. Kenapa harus dipotong ya? Sebel deh. Kak, udahan dulu nyucinya. Ke depan tuh bilang ke ayah. Tuh adek-adeknya yang lelaki pada pingin dipotong rambut. Sana gih, udahan dulu. Kak, masih nyuci aja. Udahan dulu. Ke depan dulu tuh temuin ayah. Bilang itu tuh anak lelaki tuh pada pingin dipotong rambut. Ayo, cepetan. Ini bundanya lagi repot nih. Ini dedenya yang kecil nangis. Tata, itu Bonda. Diempan. Kasih tahu ayah. Kasih tahu ayah. Abang sama Aa. Abang sama Aa tuh. Mau potong rambut. Mau potong rambut. Yeay. Yeay. Tata. Tata. Ayah, oh ayah, ayah tersayang. Tadi kan anak berdua itu pada pulang. Nah, terutama Ibroh tuh pulang marah-marah karena sama gurunya ketahuan rambutnya sudah gondrong, dimarahin. Jadi dia bilang ke kakak mau potong rambut. Mau bilang ke ayahnya takut ayah bisa nggak nganterin mereka berdua potong rambut sama bayarin potong rambutnya. Ya udahlah kalau sekiranya di sekolahannya itu Abang Ibroh dimarahin, diomelin sama gurunya gara-gara rambutnya harus dipotong, ya udah potong lah. Emang ibunda nggak mau motongin? Kalau mau di tukang pangkas udah bayar lagi ada tuh 15.000 kali 2 30.000, SPP aja belum dibayar. Baru yang lainnya. Ya udah, tapi lah nggak apa-apa lah, udahlah ya mah dah, udahlah, ntar dipotongin dah, dipotongin dah, dipotongin. Ya, pakai masker ya. Nanti takut ada polisi nilang. Alhamdulillah akhirnya berangkat juga pangkas rambut. Soalnya Dede Iplo kan tadi itu dimarahin pas pulang sekolah sama gurunya. Udah, daripada A juga nanti kena marah sama gurunya, mendingan sekalian aja lah ikut berangkat. Biar ganteng rambutnya, dirapihin, daripada gondrong terus nanti malah dipotong di sekolahan jadi pitak deh. Malu kan jadi ketua kelas. Dan Dede Ibro juga kan buat sekolah tentunya. Nanti malah dipotong. Potong rambutnya mau di mana nih ya? Yang di Cirangkong weh ya, di situ bagus tempatnya. Bahu ayahnya kelihatan. Ntar bisa pilih sendiri sesuai gayanya, tapi tetap rapi dan sopan. Ya udah tuh kalau AA mau di sono mah, tapi ini macet A, gimana A? Ayah nyalip mobilnya kelihatan gitu, nyalip mobil. Ya udah ah, pokoknya mah mau di sono aja. Nggak mau yang di Cirangkong, nggak mau yang di tempat lain. Mahal A yang di Cirangkong. Nggak apa-apa. Senterin macet. Senterin macet. Kesannya ayah nyalip mobilnya kelihatan gitu, nyalip mobil. Wih, saya itu lewat jalan yang berlawanan. Berbahaya. Sudah selesai panjangan. Ayo bang, turun. Udah sampai di tempat potong rambutnya. Ya udah, A. Akhirnya udah sampai juga. Yes. Tap. Tap. Penonton, penonton. Nih ayah sama bocah lanang ayah nih yang dua bujang udah nyampe nih ke tukang potong rambut. Serem gambarannya, Ruby Barbershop, gua nggak ngerti dah apaan tuh artinya. Assalamualaikum bang, potong rambut nih. Ini bocah dua jadiin ganteng kayak bapaknya. Ya bisa nggak bang, ada berapa kepala nih yang ngantri? Oh habis ini ya deh bang, ya saya bakalan ikutin dah. perintahnya abang. Pokoknya mas saya serahin oto bocah aye tuh dua ya, yang ganteng-ganteng ya bang ya, biar dia jadi artis YouTube bang. Makasih bang. Gaya suka-suka kamu bebas lihat-lihat gimana hasilnya. Belakang bilang abang ganteng. Gantian, lo. Gaya lo, tapi jangan ngeliat ngaca, kamu ngeliatin, perhatiin iklanin tempat potong rambutnya. Lo udah ngomong. Keren. Bilang sama abang makasih. Makasih bang. Siap. Bos, makasih udah dibantuin ya bang ya. Om. Ya, makasih ya. Makasih ya. Bantu subscribe ya. Ini aja. Sekarang mana ya edit lagi. Saya nyalain motor. Kamu rekam aja. Lagi. Iya. Naik. Bang naik. Bahu aja dulu kelihatannya gitu. Kelihatan bahu aja. Iya. Tapi di jalan. Tambah banyaklah bininya itu laki. Wahai kedalak kedali dali, buah talak tumbuh lagi. Virus corona di tahun ini banyaklah bini ninggal ke laki.